Pak laklak kimciat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 IUPC, Baltimore IUPC te, Nu Lian Dim te innkuan i cih pen, a pa Siavuan Thian Pau hi in ah, Kawlpi a om khempeuh le Kawlpi a om lo, Pentecostal mi masate ci ni maw, mi lui cih bel hoih kei hi in ah, mi masa khempeuh a theih hi in ah, tuate innkuan, a beisa in ah, lumuhzi tuamtuam hangin ah kipiak taktakna nei lo, ahi zongin ah sepna bawlna khempeuh ah Baltimore ah i pai ciang a an huan saphu mu a sem den hi in ah, nusia het lote tun ki-ap ta cih i zak manin ah, hih lai panin ah i pawlpi in i lungdampih mahmah hi. Topa'n a tute hong kaikhawm in ah, a tu huangah hong khum i Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Nu Lian Dim te innkuan IUPC ah na kipawlkhopna uh pawlpi in lungdam mahmah hi ung ci-in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni. In IUPC te pen Baltimore District tawh khut kilen in ah a om hi a, eimah bangin ah UPCI tawh a kilen hi ta hi cih tua zong a kiphawksak hi hang. In mailamah gospel i pai leh zong nasia takin ah i pai theihna, innteekna mun ding ahihna taituan lo hi cih tua ken hong gen ing ei, lungdam mahmah ei. Lai Siangtho i sim ding a, tuni pen 2019 a bei hi in ah, 2019 sung i nuntakna ah i thuakkhak tampi tak om ding ahih manin a ci-in hih Lai Siangtho kong teelkhia a, Luka lian 10 a neu 30 pan 35 ciang simkhawm le ut hing. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sim dingin ah i vekin dingto in ah a kituakin simkhawm le ut hang. Luka a lian 10 a neu 30 pan 35 ciang. Bang hanga ken hih zang ka hiam cih leh iPad khawng maw malgolh a ki-en thei e. Tua ahih cianga, a bu a simmawh hi nawn lo. Lai Siangtho laidalte malneu lua ta. Inah, i kum bang, khang inah, kei ka kum, kum 30 a val ta hin maw. 30 a val mai lo maw. 30 le tungsia hinah. Hihte tawh sim leng, kei bang inah hihte tawh sim zaw hi ngei, malgol sak mahmah thei. Hih sa malgol a zong kisot thei ahih cianga, tua hanga hih hong sim zel hing. Zong a sitai mawh lo hi mai ing, ka kingaihsut teh. En, a sancheng mi hi mai veng aw. Sancheng mi. Ate nau tua. Ei gel hi. Inah, ka cihte hih, a tel siam loten, phat khat veivei teh, siate khawng uk nuamna lungsim om thei e maw? Bang hanga hin hih hi a lei cih dan hi lo. Lawm, lawm. Kilawm kei tak ei. Nang kilawm lo zaw. Tua ahih cianga hih Lai Siangtho simkhawm ni. Khat, nih, thum. Jesu in dawnga Jerusalem panin Jericho khua-ah mi khat paisuka, lamkalah migilote in na suama, a neih khempeuh laksakin a satgawp khit uh ciangin nusia uh a, a si dektak sa-in a paisan uh hi. Tua laitakin siampi khat tua lampi tawnin hong paisuka, amah a muh ciangin lamnawl lam tawnin a paisan hi. Tua ciangin Levi mi khat zong tua mah bangin hong pai a, amah a muh ciangin lamnawl lamtawnin a paisan leuleu hi. Ahi zongin Samaria mi khualzin khat tua lai mun hong tungin a liampa a muh ciangin hehpihhuai sa a, a kiangah va pai-in a liammate sathau le lenggahzu a nuhsak khit ciangin a tunsak hi. Tua ciangin a la tungah tuangsak a, zintun inn khatah paipihin tua lai-ah a khoi hi. A zingsang ciangin zintun inn neipa kiangah sumpek nih pia a, hih mipa limtakin na khoi in, na beina dang khempeuh zong kong pai kik ciangin kong loh ding hi, ci hi. Thungetna tawh kiap ni. Vanglian Topa, tunin nangman Topa na tate, Topa kum bei nipi ni hun zang dingin Topa hun hoih nong piakna lungdamna kong ko uh hi. A lamdang Kha Siangtho hong zang inla, Kha Siangtho sathau nilhna ka kisam uh hi. Nangman Topa na thu na late, na tate a dingin, a za a ngai khempeuh a dingin a manpha kilamthakna nangmah muhna hong suaksakin Jesu Khazih na min tawh kong ngen uh hi. Lungdam ei le, tu kim ciat ni. Kum bei hi inah, 2019 pen bangcih tawh i zo, i nusia thei hiam cih ka lungsim hi. Haksa takin nusia maw, nuam takin nusia maw, a kai liailiai maw cih pen tunin i dinmun i beisa kum sung en leng ka ut hi. Hi inah hih Lai Siangtho pen Farisai mihoih khat in Topa Jesu kiangah pai inah, Topa aw, vangam ka tun nadingin mi siangtho mihoih ka suah nadingin bang kisam hiam ci-a a dot ahi ve. A dot tak cianga thukham sungah bang kigen hiam hi pah ahi ve. Topa Jesu in ama kiangah thu a dong khempeuh maw, Topan bang kal hiam cih leh thukham kal pahpah ahi ve. Halleluiah. Thukham a lian penin bang ahi ta? Za un, eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi. Na lungsim khempeuh le na hatna khempeuh tawh na bia dinga na it ding hi, hi mawk ahi ve. Tua lo tawh Topa Jesu in mi thu a hilh cianga pan ngei lo hi ei. Bang hang hiam cih leh Israel mite in Pasian tampi neih ding le Pasian dang neih ding pen lunggulh tawntung e. Khat bek pen cim mahmah dan ahi ve Israel mite pen. Tu laitak khawnga papi hon khat a bang ngai ve. Papi hon khat zong a lungsim man lo ve maw. Khat bek hi den kei ding zong lawmlawm a ci. Tua ciamnuih sung khat a om ve. A bang hiam bel thei khangin maw tua. Israel-te pen a lung uh a kak pahpahna pen Pasian khat lo a dang a zonzonna hi pen hi. Pasian khat lo a dang a zon pen manlang mahmah. Paikhiatna Lai Siangtho sungah en le hang, Mosi Sinai mualah sun 40 le zan 40 a om kikalin bawng milim bia man hi ei. Manlang mahmah hi. Sun 40 le zan 40 Sinai mual tungah Mosi in Topa tawh kimu ci ve. Tua kikal sung teng pen biakpiakna lunggulh in, tua sungin ah kham teng kaikhawm in bawng milim bia in, tua pen koi lai pan a lak ei ta bawng milim pen? Egypt pan. Egypt pan. Egypt a ngai nawn lo ding Topan thupha hong pia hen. I nusiatsa maw, Egypt khawng i gengen leh a khangto lo kici. Tua hi cianga hih lai-ah Samaria mihoih a kicih a kigen ma-a a piang pen Topa Jesu in ah a kiangah Farisai mihoihpa thu a dot ciangin tua na dong a, thukham a lian pen bang hiam cih, Topa Pasian, Topa khat bek, lungsim khempeuh, pumpi khempeuh, hatna theihna khempeuh tawh bia ding. Tua khit ciangin ah i pumpi in mah bangin ah i lawmte it ding. I lawmte it bangin ei it lo ding. Ei i it bang, ei ki-it bang i lawmte it ding ci. Tua leh Topa Jesu in tua a gen cianga, ken tua teng ka zo, ka hih khin hi ci. Tua teng hih khin na hih leh, tua teng hih khin hi a cih khit teh, tua hi teh bang kisam lai hiam cih a dot ciangin Topa Jesu in na lawmte itna i cih pen bang hiam cih a dot teh, hih lai-ah tangthu na gen ahi ve. Mi khat Jerusalem panin Jericho khualam zuanin paisuk a, lampi ah migilo ci maw, ei theih dinah damiah ahi ve. Damiah. Damiah tuak khat om hi ci. Tunin i nuntakna ah 2019 damiah a tuak. Damiah a tuak kha teng khut lam sin vua le. Om lo maw? Aw, wa pa, Pa Tuan Pau in damiah tuak kha hi. Kei zong damiah tuak kha thei veng aw, ka delh khawng om veng aw, mangngilh mai veng aw. Ahi hanga Lai Siangtho damiah i cih leh mihing damiah kibang lo hi. Tunin damiah a tuak lo khat zong om lo dingin ka lamen ta hi. Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, migilo i cihte a that ding, a bawlsia ding, a susia dingin hong pai hi. Kei ka hih leh amau ka tuute a nuamtak a nuntak theih nadingin tuucing hoih ka hi hi ci. Tuucing kicialte ahih leh a that ding, a susia ding, a bawlsia dingin hong pai ding hi ci lai. A kicial tuucingte damiah kici ta hi. A susia khempeuh damiah kici hi. Ahi zong Topa in tua khempeuh zo a hong kalsuanpih na pen Topa gualzawhna hi bek a, ahi zongin i nuntakna ah i theih loh kalin damiah khawng a khawikhawi kithei mawk hi. I lungsim khawngah. Ei mahmah sungah zong maw damiah tam mahmah ding ve. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh i kinai nading hong susia ahih nak leh tua ngaihsutna pen damiah ci Topa in. Topa Jesu in damiah ci. Damiah tawh a kikhawmkhawm zong hi thei mai maw ka cih teh, no hi lo, i sungah om e. Pasian adinga hong nawngkaisak, a susia nuam ci maw, a that nuam, a bawlsia nuam ngaihsutna khempeuh pen damiah kici hi. Tua khempeuh tunin Jesu min tawh i hawlkhia hi. Halleluiah! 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 Jesu gualzosak ding hi hang. Pasian pawlpi pen a khangsak dingin Topa in nang le kei hong deih hi. A susia ahih leh bang kici ta? Damiah kici hi. Misuam. Hih lai-ah bang gen hiam cih leh, ei Lai Siangtho khat ah ka et leh, a neih khempeuh sutin a puan khempeuh hawkkhiatsak a ci maw, a tangguang koih in kici, ci liang lai vaw. Hih lai bel tangguak in ci om lo maw. Tua khit teh sat dikdekin, si dektak ei a cih teh nusia hi ci. A zawmsak nuam, Pasian tawh i kizopna hong zawmsak nuam pen Satan hi tawntung hi. Tunin tua Satan in guallel tawntung ta hen. Gualzawhna khempeuh Topan i pawlpi sung, i mimal sungah, i eima sung mahmah hong omsak den ta hen. Khazih tawh kizop ding pen Topa deihna hi a, Khazih tawh nuntak tawntung nading, khantoh ding pen Topa nasep hi, cih pen tuni-in ah i phawk ding kisam hi. Ka sungah bang om hiam cih pen tuni-in ah i ki-et mahmah dingin ka ut hi. Topa Jesu in a nungzuite kiangah, mite in kei kua hi hong ci hiam, ci ai maw? Ei hi leh bel maw, nungzuite kei na dang khat khat na hoih khat sem leng, kei kua ka hi a, ci a, a kipholak nuam nam hi ve ei pen. A kilangsak nuam mahmah nam hi ve. I neih loh nangawn ei a, a lang nuam maw? Man na et vo. A kilang nuam phadeuhte na dawk mahmah ding hi ve. Amah le amah kilang nuamte maw? Phamawh kei e, Topa zi a ngak ning e a cite maw? Na tu hithiat in lungnuam mahmah hi. A kilang nuamte maw, kilang lo lai, kisa lai ve, en la kilangsa mahmah lai maw? Lela zeze naw. Ka cihte tua i manzaihsate na en nai kei maw, maw, tua beisa. Ka cih cianga mihing i kibang vet lo. Kibang lo. Ei le ei, leitungah haksa pen maw, ei le ei kidom haksa pen ci. Mi a hat penpen in, leitungah mi hat penpen in, Luseite mi hat penpen bel thuam pacak. Aina, thuam pacak aina le. Zip vitsa zo ci ve. Ei sungah, ei Zomite tangthu a mi hat mahmah khat om in ah, saklamte a ka sim ngei khat hi in, a min la ka mangngilh a. A hiang tungtuangte hat mahmah khat om maw taw. A gen din kiging kha leng a na dong mah ding hi ven. Hat ci tak hat ci tua tungtuangpa. Thawng. Tawng Thang. Tawk Thang. Hat mahmah ci hi. Mi 20 puak maw man a liang pua zo. Tuangdung kici. Tuangdung cih pen pi 6 a zai. Pi 10 le pi 20 bang hin de maw taw khanglui tuangdung pen. Ahi na, no khanglui mi zaw deuh ten dawng ve ua. Tua sing e, sing pek maw, tua ka gen hanga a pek, a sing, a dan khat. Sing pek e, sing pek. Pi 6 a zai sing pek. Pi 20 a sau. Tua pen khuazangzang a kipuai ve. Tua Tawk Thang in a liang khat a pua in, hih inn kam i cihte khat tawh a liang khat pan a kalh zia ve cia, a liang. Um lo maw, Pa Tung, nang na nui a. No khan pawl in ban lo maw le. Ahi hang amah le amah kidom thei lo, kidom zo lo. Maw, amah le amah kidom zo lo ci. Topa dom kisam. Halleluiah. Halleluiah. Ei le ei khawng kidomdom sawng zong maw, a gimhuai mahmah ahi thei lo thu khat. Topa Jesu in a nungzuite kiang na hoihtak sem, mi damsak. Ei bang mi khat damsak le ci lian maw, na sia sual lua. Na khat tuak leng zong a laisai hak pah lian e. Na khat bawl hoih leng zong maw, ua, ci, mi bang ci pian maw, khe bang hoih khai mahmah na sem tuak kha leng, kua nong mu a leh tua ka nasep hi lian e. Siam nong sa ua cih dan khat a. Ko khua papi khat a min gen leng thei ding ei ciang ua. Ka khua uh pana lui gal khat hi cih. A tai in pai leng tai 4 bang, a tai 5 bang kigamla khat ah lo singphuk ahi ve. A lo singphuk bel hih cia khawng phak tuak gol tuak maw. A puk cianga ngaih cih taka ngaih tuak e ama kiang pan. Amah zong nitak cianga nungak hel a tai zatzat in nungakte kiangah, Tusun a ka lo singphuk a puk a ging a ngaih mahmah na za uh a ci e. Gamlapi hi in maw. Nungakte zak di deih lua e maw ma. Ka cihnopna, Topa Jesu in a nungzuite tawh hoihtaka hi na sem man, namsak man, na sawl man, tuiphual daisak, nga mansak, a kisap di om vet lo a maw paipihpih. Tua khitteh mite in kei kua hi hong ci hiam cih pen a man dong e. Tua hi cianga ei kimuhna pen hih cih koih phot ni. Kawlte cih dan leh ထားပါတော့. Halleluiah. Ei le kimuhna pen hih la koih lel. Mangten bang cia leh koih hithiat lel aw cih dan a. Mangpau bang kici a. Om lo maw leh. Leave alone. ထားပါတော့ ci se Kawlte. Ngaihsun vet lo ding ei le ei kimuhna. Mite muhna kisam mahmah hi hang ei. Mite in kei bangci muh hiam maw? Mite in kei bangci muh hiam? Ong ne thei hiam? Ong ne thei kei hiam? Cih pen kisam. Tua hi in ah hih lai-ah ka gen nop mah bel, tuni in ah i nuntakna ah bang kisam hiam cih pen en thei lo hang a, a hiang min ong muhna ah tampi tak kisam. Viber a lai hat pawlkhat bang en leng pil thei lua hi ven. Mi nasep ding pen thei mahmah ahi ve. Tua ci leh, tua ci leh ci lai at a. A man zani nungkum a laikhak ngah nangawn tu dong kem lopi bang ci di. Mi bek bek a dia mi i muhna bel ken na sias thei sai. Ahi hangah ei lam i kimuh theih ding mahmah, min kei bangci mu hiam cih i et theih ding a thupi mahmah hi. Tua lakah tunin a thupi penin ka nuntakna ah ken bang Pasian ading bang damiah hi kha ka hiam, bang sukha ka hiam, bang semkhial ka hiam, bang tawh Pasian gamtan nading, ka kinai nading, mite kinai nading nawngkaisak ka hiam cih pen tuni-in ah, hih sungah a deih, ka deihna zong hih sungah khat a om hi. Pasian adingin damiah i cih pen hong nawngkaisak thei, kikhop nop lohna cih khawng zong maw? Mi khawng i mawhsiatsiat hanga mi hi lo zaw in ei lungsim ahi zaw hi. Pasian thu ah i hat theih nadingah hong khaktan khempeuh pen tuni-in ah a beisa in ah, tukum in ah, a beisa kum pan tukum ciang dongah hong khaktan damiah kinak tuak mahmah hi. I khantoh nading ahi zongin Topa Jesu a genna pawlpi sungah sawltak Paul pen na hoih sem mahmah a kinei in hat cih taka hatin taitai in thu-um mi a kici a piangthak. Tua lai zong amau thu-um mi mah ahi ve, sawltak Paul zong. Ahi hanga Jesu a sang lo a, Jesu pawlpi a sang lote aman nasia taka bawlsiah in ah, sem in that man thong a khum. Tua pen na hoih sem a a kituat ahi ve. Ahi hanga a pianthak Kha Siangtho a satpai mahmah hi cianga aman a thei pan ahi ve. Tua hi cianga tuni-in ah ei pen mi pawlkhat in i nuntakna ah na hoih mahmah dingah i ngaihsut pen a hoih le a hoih lo tunin bangci khen ding hiam cih leh Pasian pawlpi a dingin na hoih a sem mi in ah susia ngei lo ding hi. Tua pawlpi susia ngei lo ding hi. Tua lungsim susia ngei lo ding hi cih pen tu-in ah Jesu min tawh kong pulak hi ahi. Joseph in ah Egypt gamah milian a suah theih nadingin, khat lam pan cin, milian a suah theih nadingin bang hong tuak hiam cih leh, ama i Potiphar a pu maw, tulai pa a boss, a boss nu, a pu i zi, a boss nu tawh omkhawm khawmin, a boss i nu i bawlsiatna tawh aman thong tung ahi ve. Khat lam panin ah amah a bawlsia ding pen a gamla pan pai lo hi. Amah a langpan ding pen a gamla pan hong kuan lo hi. A omkhoppihte bek mahin bawlsia zo a, a omkhoppih mah nu bek mahin thong kiasak hi. Tua hi leh amah pen a beisa in a bang ahi a leh a pi, amah tawh an a ne khawm, amah tawh na sem khawm, inn khat sung a om khawm hi. Ahi zongin tua bawlsiatna khempeuh hangin thong kia mah leh thong sung panin Topan a minthanna kilangsakin Joseph kumpi nihna lamto hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Joseph in bang tawh ngak hiam cih leh, kumpi nihna a suah theih nadingin thong sungah phun loin ngak hi. Tua ahih manin tuni-in ah sanggamte, i nuntakna ah phun theih nading, paulap zon theih nading, thanem nading, haksat nading tampi tak om ta mah leh, eite in lungmuang takin phun loin i ngak nak leh Joseph bangin Topan thaman a piak ni om veve ding hi cih pen tuni-in ah Joseph tungtangah a mu i hi hi. Hih Samaria mihoih a kici pen a masa in ah tua mi damiah tuak khualzinpa pen bangci om hiam cih leh lamgei ah kipai a, a masa in kuan mu ci ei ta? Siampi lian pen pan mu ci hi. Siampi lian pen pan mu in ah pai in ah paisan hi. A nihna Levi mi, siampi mi Levi mi pai in, a thumna ah Samaria mi pai hi. Hih lai-ah a siampi lian pen pa tungah, a Levi mi pa tungah, a Samaria mihoih tungah i gen nuam kei a, ahi zongin tunin nang mihoih hong suaksak nuam pen, tua lai-ah Samaria mihoih a cih pen tuni-in ah Samaria mihoih hong pai ding hi nawn lo hi. I haksatna hong mu pen kua hiam cih leh Topa Jesu hi. Samaria mihoih hong pai ding hi peuhmah lo in ah, Jesu Khazih hanga haksatna a thuak mite a honkhia dingin khatvei teh en i lamet mi om hi. Gentehna in i cihmawh ciangin ah, siate ahi zongin ah, upate ahi zongin ah, khatpeuh kilamen thei in, ahi zongin tua lai-ah pen i lamet bangin mihingte in hong mukim thei loin hong kizun thei tuan lo hi. Ahi zongin Topan hih san munah kua gen hiam cih leh amah mah a kigenna ahi ve. Leitung mihoih kuamah om lo. Thaman a pia ding zong kuamah om lo, Jesu bek om. Tua ciangah a khoih a vak ding, sathau a nul ding le a kem a khoih ding zong kuamah om lo. Tua bang mite pen hih san munah Topan Jesu in ah amah mah a kigenna hi a, tunin kei loin kuamah in mihoih suak ngei lo ding hi ci hi. Tua Topa i phawk khak loh nini pen damiah a kisuak hi pahpah hi cih pen tunin hih sanah gen nuam ing. Eite pen khat veivei ciangin i nuntakna ah i lungsimah, mi hihna ah, i sep i bawlna ah, i gamtat luhekna ah bang kiom hiam cih leh, Mi a ding nuntak ding sangin ei a ding nuntak ding pen kihanciam mahmah. Ken Kawlten bang gen hiam cih leh, nga a senpi yen pio cih khat om ziauziau ve. Kei pen ka lem nak leh pha zo cih pen amau zong pau na nei e. A iang ei thu-um mite tua dan hi thei lo. Tua dan tawh kinungta thei lo. Pawlpi khat i hih cianga kua haksa hiam cih pen tu laitaka i pawlpi i kalsuanna hi tawntung hi. Mosi hong khanlet ciangin bang en den hiam cih leh, Mosi pen a lungsim, a khanletpih lungsim bang tawh khang hiam cih leh, Hebru mi ngeina le upna tawh khang hi. Hebru mi ngeina le upna tawh khang. A nu in ah tua Mosi i nuntakna inn pen bang inn ahi ta? Faro inn sung kici maw? Kumpipa inn sung ahi ve. Tua hi ciah kumpipa inn sunga khankhiat pen Egypt ngeina khempeuh a thei dinga a kihilh, Egypt nuntakna khempeuh theih ding lak kawmkal lakah a nu in bang theisak hiam cih leh, Hebru ngeina, Hebru biakpiakna khempeuh hilh in, ken lamdang ka sakah Mosi in ah Piancil panin ah thuhilhkikna dong maw, laibu bu nga nga te ve. A sin vet loh, Hebru mi lo, Faro inn sungah a sin vet loh, tua leitung piandan khawng a at theih pen a lamdang a sa hi ngei. Tua hi ciang tunin Khristian nuntakna ah i hih ding pen a masa in ah Jesu Pasian tawh kinai a, Pasian hanga nungta a, Pasian a dingin kalsuan a i om theih ding pen, i sep ding pen hi napi-in, i sep loh ding hon khat a kisem zel ahih manin ah, tunin ah Khristian nuntakna pen a mawk bangci a i tuah loh ding, kituak kha, haksatna zong kiphu kha, gentheihna zong kituak kha hi. Tua ahih manin tunin ah Pasian misuan in ah, Pasian misuan peuh leng a lian pen zong kul tuan kei, a neu pen zong kul tuan lo. Ut penpen zong khat veiveite mihing lungsim lut lua, i lungsim ah hazatna ci dia maw, kiphatsakna ci dia maw, letnop la hong lut tak cianga tua in i pumpi hong susia in, i nasepna hong susia in, i pawlpi zong hong susia hi. Tua ahih manin ah bang bai zongin ah a beisa i nuntak khuasakna ah pen Khazih kiphawk kha lo hi, kiphawk kha lo thei hi. Khazih kiliansak lo thei hi. Mihing letnopna a om cianga tua letnopna pen en Pasian deih hi lo hi cih tel maw, tel lo maw thei loin, tua in ah Topa Jesu a dingin damiahpi khat suak hi. Tua hi ciangin tuni in ah tua i nuntakna lui, Khristian nuntakna lui a om, pawlpi a hamphasak lo, pawlpi a nawngkaisak, Pasian tawh i kizopna nawngkaisak khempeuh pen hemkhia a i kalsuan ding pen Topan a deih mahmah hi. A deih tawntung ahi hi. Tuni in ah kei tua ci keng i cih laitengin, tua kei i cih in i nuntakna hong susia thei ahih manin ah, tuni in ah Pasian zia tawh kalsuan ding pen hih lai-ah kei ka phawkna ah, ka deihna ah, tuni in Samaria mihoih i cihcih, damiah tuak i cih pen tua khualzinpa hi nawn loin ei kihi kha thei hi. Ahi i hih loh nadingin tunin bang hiam, Pasian tawh ka kinai theih nading a hong khaktansak, pawlpi khantoh nading a hong khaktan bang hiam, pawlpi sunga dingin pawlpi kha khantoh nading a langpang bang hiam, a nawngkaisak bang hiam, tua pen Topa in deih lo hi, ci-a i kalsuan ding pen mailam i manawh ding hi tawntung hi. Tua bang mi a om leh a mi hawlkhiat ding hi lo a, tua i a sunga om, tua i sunga om, tua ngaihsut hoih lohna pen hawlkhia a, tua bang tawh i nuntak khop lai leh Topa deih nasep pawlpi cidam lo ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah a diakdiakin ah tuni-in ah Topa Jesu gen mah bangin pawlpi ah ngaihsut ding, mailam ah i ngaihsut ding a lian penpen thu hi. Tuucing hoih Topa in deih hi. Tua khit ciangin ah tuu zong Topa in deih hi. Hih san munah kei dam i a tuak kha keng i kici kha thei hi. I tuahlam i kitheih loh ciangin a nawngkai ahi hi. Tunin i tuahlam i theih leh Topa kiangah zuan a, Topa adinga a nungta i hih dingin ah tha a kipia hi hang. In la sa in ah ki-ap leng U Thang i pawlpi adingin a beisa in ah haksatna tampi tak lunggimna ahi zongin ah, gentheihna ahi zongin ah, a si le sa mahmah gentheihna zong kituak kha ding hi. Ahi zongin ah Topan tua teng khempeuh hong nulsak a, sathau hong nulsak a, hong zulsak a, ama dam a, Topa pawlpi hong phungci, hong phungvuh nadingin nakpi tak thu ngen ding hi hang. Worship te hong kahto unla, Samaria mihoih a cih tua sike lai, sike khai la sa na. Tua ki-ap leng U Thang. Ute naute vekin a mailam a pai phei in ah, 2019 mangpha khak ni hi hang. I haksatna khempeuhte nusia ding hang a, Topa nong paisak ding hi. Oh, halleluiah. Topa kiangah. 2019 mangpha khak ni hi hang Topa. Oh, halleluiah. Topa, hong nusia lo Topa, hong nusia lo Topa. Oh, Topa, hong nusia Topa in taisan lo. Halleluiah. Lampi ah bawlsiatna thuakin, liam le bai-in i puk hang, aman hong pua in, a liangko tung hong pua in. Liam le bai-in pai zo loin genthei haksa takin i om hangin Topa in hong taisan lo a, na muante in hong phawk kha lo ding hi. Na lamette in hong hopih kha lo ding hi. Na upmawhte in hong don kha lo ding hi. Late sungah a lian mahmah Topa in a neuno kei leltak hong don hi, ci hi. Tunin tua hong don Topa Jesu Khazih tungah khatvei 2020 i nuntakna adingin khatvei ap kik leng ut hi. Topa tungah khatvei galkai ta ding i manin Topa tungah khatvei ap kik. Oh, halleluiah, 2020 tung ding Jesu na min tawh ka muak. Kha Siangtho aw, ka suak ding uh mailam ah haksatnate hong piaksak inla. Amen, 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 amen. Taksa dam hi zong, kha dam hi zong tuaksak in. Lei nopsakna, kha nopsaknate hong kalsuanpih inla. Oh, halleluiah, lei nopsakna, kha nopsaknate. Damna Mangpa nong kalsuanpih in. Damna Mangpa nong kithuahpih inla, na vangliatna tawh tuam in. Amen. Amen. Topa, halleluiah. Tua hi ciang na kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua hi ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na vantung thungetna tawh i ngen ding a, tua i man ciangin ah Halleluiah kua vei tawh hun mansak ding hi hang. Hun lamto in ah Topa hong hilh thungetna tawh hun khat vei ngen lai ni. Vantung a om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen. Vantunga deihna cin mah bangin leitungah kicingsak ta hen. Nisima khamkhop ding an hong pia in. Ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangin kote mawhna zong hong maisak in. Themna hong thuaksak kei in, gilopa kiang pan hong kia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Sagih vei ci ni, kua vei ci ni, bang hang hiam cih leh nambat khempeuh a lian pen nambat 9 hi in ah, Jesu i letsak penna in ah kua vei ci ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 A tawpna hi. Halleluiah. Amen. Hai nitak ciangin ah kimu ziahziah ni. 31 ni nitak kimu ziahziah ni.